Añára Rohingya kemfor mazé ziín ges ókkol de sorkarottún, ges iínoré kessú Rohingya kemfor maincé, kessú maincé kiniló. Abar ar hodún maincóttu no kulailé ges iínoré besa kina goré. Ér bútore mazóttu hodún maincé tiañ 100 tiañ, Bangla tiañ zoma diyóre, uggúa gesor thanki udár lo, sodor ókkolottún. Amottor thanki híba, ó zibáye udár loiyé híbattún thaim fucáile, ofícottú súrai aniyóre, zattí 100 tiañ zoma diyóre thanki uggúa loiyé híbaré amottor thanki uggúa wafes diyégói. Mazottún héçe hodún lombor, ofícottún lombor buá, yíanolla bóliyóre siriyal bodola goré. Toi doiya ókkole 100 tiañ zoma loiyé de íba hodé siriyal bodolé de héen hoiyóre tiañ íba zoma lo. Masala yíanor mazé ki cúd óibo náki no óibo, yían ki tofsilor sáñte zani loito mone hoó de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه. أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Báiyor sualor kúlasa óilde, kemfor mazé manúic ókkol ges kiyé súra ar kiyóttu zorurot hísabe besa kina goré. Tóile ére kessú manúic zitara niki lode asé, ítara duandar ókkolóttu gesor thanki uggwá loiyóre, 100 tiañ diyóre, hoór diyólla bóliyóre, tóile íba ane, tóile aníyóre abar fítin íba zontu súra, tóile ére nombor bodoliyóre engorí, abar thaim céc óile íba zattú loiyé taré ferot de. Ar zeggúa niki 100 tiañ diyóre tará lenden gorí gesor thanki uggwáre aní abar hotodin baade dergói. Toi zitará niki doiya asé, kereya doiya, ítara hoódde ki, hoódde añára ére nombor bodoli di uggwá táiyore añára tiañ loi di. Tábi uggwá loonnan hoddúr sóhi, uggwá ki honó cúttor bútore gólibo náki no gólibo? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ei imandar ókkol, tuáñra ziín niki akd ókkol goró, ezzon loi ezzon lenden ókkol goró, iínoré tuáñra furon goró. Iínor mazé ezzon loi ezzon ziyán niki muahada óiye, yíanor mazé bec kom no goijjó. Abe ehón añár báiye zekkán niki gesor thankir sombonde duandar ókkolóttu loiyóre 100 tiañ di, abar uggwáre zontu súra éçe nombor bodoliyóre aná zekkán niki asé, tóile éçe hoóile óilde zekkán niki luwa asé, uggwá óilde dhairek besa kina no, uggwá óilde keraya torikar uore dedde dedde lodde yían buzá zar. Tóile kerayar uore lodde dedde dedde zekkán niki asé, éçe córiyotor mosala onuzayi éçe zekkán niki endilla ki nofa gorédde asé, loiyaiyé, yíano zana ór, tóile yían zanonnan corto. Kiyólla uggwáye lodde yían. Yar fore hodún diyóre keraya lodde, yíano zana ór. Tóile yíano córiyotor mazé corto asé. Ar duní keraya doinna edde loinna, tará duní zon zodi razi óiye de óile, ar éçe honókka córiyotor mazé bañdá de de, córiyotor mazé maná de, en ekkán jinis éçe mazé dahá no zar. Ar zeggúa niki keraya doinna asé, uggwáye ze jinis keraya de, íbar malek ódde óile, ar otóba íbattú e thanki uggwáre bebár gorónor íballa yían tosorrufor zekkán niki bebár gorá asé, yíanor zodi hók táke de óile, tóile doinnaye dedde óile, loinnaye lodde óile, ar ze lor uggwáre éçe bebár goríbolla, nombor bodíbolla, yíanor zodi endilla ki ejazot diye de óile, tóile yían loonor mazé honó osubida nái. Doinnaye di faribó, loinnaye loi faribó. Uggwáre hoóde akdo ejara, uggwá honó dhairek besa kina no, uggwá óilde Añárar hotár mazé óile zibá niki kereya buli hoó, kereya sisteme goríyore lodde. Tóile endilla kereya sisteme lodde óile éçe zibáye lor, íbaye kiyólla endilla nafá goríbo de yíano zana ór, ar zibáye der, íbareyó hodún dibo de yían éçe zana ór zettór mazé, ar duní zone yíanor uore raziyó zettót, ar éçe honókka da gúc óde, ílla cút óde, érummá honókka da éçe faa no zar. Ar zibá niki kereya doinna asé, íbar milkiyot hísafe, íbaye thanki uggúare bebohár gorónor, íballa hókke tosorruf asé hísafe. Tóile yíanor mazé honókka da cút óibo de, yíanor honókka da alamot éçe faa no zar. Te hotálla buli loinnaye loito saádde óileyo loi faribó, ar doinnaye dito saádde óileyo di faribó. Yíanor mazé honó endilla íba cút no óibo. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juab ói zaibo buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.